Comienza una de las mejores temporadas del año y tú tienes que ser parte de ella. Compra tu disfraz y vive la tradición de pedir el muerto por las calles de tu municipio. En Novia Sirena encuentra disfraces de Halloween y Día de Muertos para todas las edades, para dama, caballero, niñas, niños y bebés. Te atendemos en nuestras dos ubicaciones, en calle Elizondo número 6 en Novedades Sirena y en calle Independencia número 49 a un costado de Waldos. Búscanos en Facebook como Ropa y Novedades Sirena. Este 2 de noviembre, diviértete en familia con disfraces de Novia Sirena de Ojo Caliente, Zacatecas.